Iha Timor-Leste tinan ne'e sei sai uma-na'in ba eventu internasionál CPLP, ne'ebé tuir planu sei hahú iha fulan Jullu, maibé Konsellu Ministru aprova ona rezolusaun ida hodi kansela eventu desportivu ne'e. Proposta ne'e aprezenta husi Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu iha reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé prezide husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu ohin hato'o ba proposta deliberasaun Konsellu Ministrus. Konsellu Ministrus ohin delibera kona-ba adiamentu, atu adia jogu CPLP. Ne'ebé Konsellu Ministrus ohin aprova atu adia jogu CPLP. Entretantu, tuir dadus ne'ebé relata husi Organizasaun Mundiál Saúde katak, rejista ona kazu pandemia COVID-19 hamutuk 400000 resin, no hamate ona ema 18.000 resin, no ema ne'ebé rekupera ona husi COVID-19 hamutuk 19.000 resin. Jimmy Fernandes, Ferdi Soares, GMN.